إخواني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل شي بدا يبان، كل شي راه يبان. Vous voulez un état de droit. أنا تاني je voudrais bien un état de droit في بلادي. Qu'est-ce qu'il a fait le ministre de, de la justice et le garde des Sceaux? واش دار؟ Il a fait un mouvement, un roulement des magistrats en Algérie. ما يبغيش يخليهم بزاف 5 سنين 6 سنين 10 سنين pour prendre racine. C'est ce qui a été fait, c'est ce qui a été laissé à l'abandon. Wesh rah يدير? Est-ce qu'il fait quelque chose de mal? Il est en train d'assainir le corps des magistrats en Algérie. Du moins, il essaye. Parce que le mal est profond. Ça fait des années que ce mal existe. Personnifié par des magistrats qui ont pris racine dans leur fonction, dans leur entourage. Et ils considèrent peut-être que c'est un privilège qu'ils ont de rester au même endroit, à la même place, jusqu'à l'éternité. Un magistrat, c'est comme un autre employé. Il doit obéir aux ordres, à ses supérieurs, c'est-à-dire au ministre de la Justice, pour qu'il soit muté quelque part. Mais il doit être plus de 5 سنين dans un endroit. C'est simple. Mais simplement. C'est simple. Mais c'est aussi très compliqué. Question d'un MEDA. Pourquoi c'est compliqué? Je préfère démissionner que de laisser ma famille et aller au sud, par exemple. من Alger يروح للسود، من Alger يروح قسنطينة، من قسنطينة يروح للوهران، من الوهران يروح تيزي وزو. Ils n'acceptent pas ça. Pourquoi? Parce que, tout simplement, il faut appeler un chat par son nom. Ils ont pris racine. Ils ont construit un faisceau sécurisé. Ils sont dans leur bulle où tout se manigance. Et ça a été créé pendant des années. Ils ont construit une forteresse autour d'eux. Défense à quiconque d'entrer. C'est moi qui commande. Et je reçois les ordres de mon Dieu, c'est ma propriété personnelle. القضاة التوانى اللي ما بغاوش يسمعوا للكلام وما بغاوش لي ميوتاسيون. سي اون ميوتاسيون. انا راني نخدم في السوناتراك في وهران، يقولوا لي تي ميتي حسين مسعود. Je vais à Hassim Saoud. Je prends mes précautions, je prends toutes les dispositions nécessaires باش نروح لحسيم سعود، ونروح لحسيم سعود ندي مرتي ندي ولادي ندي جو شيرش ان لوجمون ولا. سامحوني قطعت عليا لا، ماشي قطعت عليا، انا قطعتها باسكو جي ان ابل. دونك كنت نقول لكم une mutation c'est une mutation. اسكو حقروكم؟ moi je pose la question لهاد les avocats ولهاد les ماشي les magistrats كاع، enfin la magistrature كاع. واش من اسكو حقروكم؟ vous voulez un état de droit وراك خدام عند الحكومة، راك خدام في الدولة. هذيك سو ني با تا بروبريتي بريفي، هذيك وراك ميوتي، وراك تخدم، وراك خدمتك تاع القضاء اللي راك تخدم فيها. تي ان ترين دو جوجي دي بيرسون، تي ان ترين دو ميتر ان بريزون ولا دو ريلاشي دي جون. هذيك المنطقة هذيك ماشي نتاعك.
procureur de la République, par exemple, il représente le Doula. Il représente Doula. Tu es un procureur de la République. C'est la République qui حطتك انت تما وقراينك. Alors, le ministre de l'Adala, واش دار pour garantir la bonne marche de la justice en Algérie, qu'il n'y ait aucune déviation. هذا معرفة، هذا قال لي، هذا جيب لي، هذه la corruption نحضروا عليها تاني، c'est la corruption. Parce qu'une fois que tu es installé dans un poste قاعد فيه à vie, il devient automatiquement تاعك. Tu fais ce que tu veux. وإحنا le peuple algérien ne veut pas de ça. Le peuple algérien veut un état de droit. C'est-à-dire que تخدم في وهران ولا تخدم في تمرست ولا تخدم في تطاوين لي بان، tu dois obéir aux ordres وتدير خدمتك نورمالمون ويزيدوا يراقبوك. باسكو هاد القاعدة هذا on en a ras le bol. القاعدة تاع التليفون دي كان il va plus exister. C'est fini. هاد الحركة على هنا أنا نهضر على لو فري حراك، ماشي حراك تاع دروك تاع لي ديشي تاع الزبل اللي راه يديرنا في الحراك دروك تاع ولاد فرنسا واتباعهم. هذيك ندير عليها فيديو بليتار. نهضر على القضاة والسنديكات تاعهم. il ferait mieux de se la fermer ويخدموا خدمتهم، سينون ديميسيون. دروك أنا سمعت باللي يقول لك سوا جو بريفير ديميسيوني كدا. مي ديميسيون وشكون راه شادك؟ سي طون دروا جوستومون، ديميسيون. يا أخي خلوني هنا ولا نديميسيوني، سي دو شانتاج ولا كيفاش؟ ديميسيون، روح شوف على خدمة أخرى على روحك. Et je félicite, voilà, je félicite de bon cœur, de tout mon cœur. قلت لكم depuis 62 jamais شفت حاجة كيما هذه. راني نشوف في بلادي راهي تتطور، راني نشوف في بلادي راه فيها vraiment des hommes qui prennent des décisions. Et c'est à cette occasion-là que je tiens à féliciter le ministre de la Justice et le garde des Sceaux, M. Belkacem Zormati, du travail énorme qu'il est en train de faire. وتقعد في التاريخ ويقعد في التاريخ هو وقايد صالح qui est en train d'assainir les rangs de l'armée. Il est en train d'assainir les coulisses, il est en train d'assainir كاع الخماج اللي كان من بكري، il est en train de l'assainir. Mais ولاد فرنسا واتباعهم وهما اللي راهم عندهم لي بريفيليج اللي راهم باعوا البلاد، اللي راهم باعوا البلاد ومازال راهم بايعين البلاد، ما راهمش بايعين ني الفوت ني قايد صالح ني لارمي ني DRS ني rien. Ils veulent que tout le monde parte ويقعدوا هما كاتبينها. Ils sont en train de partir. بالأقل كان يهرب الحبس، كان اللي يهرب من لو ترافاي ني با تيرميني. وما هاد لافير تاع القضاة هادي سوني كون ايتاب، هادي ماشقاش يديروا ليها ضجة ولا. أنا جو سوي ماجسترا هنا في وهران، دومان جو بوري اتر muté تيزي وزو. يلا جيتو لفتوها وبغيتو تنيغوسي، يا rien à négocier. C'est un ordre et vous allez l'exécuter. والسلام عليكم ورحمة الله. تحية الجزائر وتحية الجيش الشعبي الوطني. والله يرحم شهداء الأبرار هذا، وراني فرحان يا ربي. وين ما راني نصلي راني نفرح، راني نفرح نفكر الشهداء كي راهم فرحانين في الجنة، في جنة النعيم. راهم يشوفوا باللي البلاد الجزائر المسلمة راح تعاود تطلع على كريها. تحية لقايد صالح، تحية لك. فيف لي باتريوت، فيف لي جون كي يام لير بيي، اللي راهم يضربوا، اللي راهم اللي عنده تليفون راه يهدر، اللي عنده اورديناتور يهدر، اللي راه يروح برا راه يهدر. جو لي زونكوراج. سا سي دي زوم
ونتلاقوا le 12 إن شاء الله ونروحوا on va voter en masse واللي يبغى يديميسيوني ولا يقعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته on est là